Olo ni ahu ma santabi di tua sala di raja nami, laing raja na parajaraja, sutan baginda na pagunung jati. Baen malum maridung na luat ni ompu i, na luat do gok ni tano-tano pangingkiran. Antong laing habang ma odano-odano, na songgop mangulete-ulete, naeng mananjung mangleluan, naeng manalusuk jala manortor mangaro baen manjojori bona bulu luat torbing balok. Antong baen ma dung juguk do ompu i, na luat do gok ni gulangan jae, anak boru rangkaya di panusunan bulung, dohot anak boru ni parmarga Siregar Dongoran. Antong tangkas dituhon bayo angin bayo alogo, turunan ni baruang so dungdung, marutak so maerot, marsingir do na hita so sipangidoon. Antong tangkas dituhon parmarga, harapon na tarbongka lonjang na jolok, na marsinondak songon bulan, na marsinarot songon mata ni ari. Naeng hita do anak ni parmarga harapon, anak ni raja na jarang jaro di tingkang udan, udan di mati haol logo ni ari. Antong tangkas dituhon mamolus do taridakkon manumbur so binoto. Antong hita tumbas madaon, hita manos ulos di rumah do, musti so siabolona. Angke manungkolong ayana datu lintang, manungkolong sari di tumbangna. Manungkolong taona ayana datu lintang, manungkolong taona di tumbangna. Antong hita tumbas madaon, hita manos ulos di lungki ganggit taon so siabolona on. Ro di anak boruna, rasa di pisang rauna, boti, boti, maleluani. Ia boa ni ama. Muda amang siparonang, siparonang-onang, jala siparalo-alo. Hulala di bagasan roha, madonok hita sude tu anak on, teng donok dope ahu. Na tole sapaan ibana. Antong amang, na basa jala na denggan artina na uli, Toba Banjarkata. Malo ho annon mangida jalur-jalur ni halak na manortor. So malo ho manurihonna. Na boti ma dia, Amang. Jadi sitopu di sitopu ma, Amang, sitopu ni pargodaan. Leleng ho mangolu, sude dapot aha na niangan. Siap ho tu minanggai. Tarsongon i ma na ro tu amang ate. Karena waktu terbatas. Jadi ia boa ale amanami panusunan ngolu. Dung ada isapa alusta. Botul de heu ribut ina ina sana ma ama ni. Tidak terjawab ustad i. Harana i dokkon ustad i. Tidak terjawab au i harana au ina tapi ada guru do dia. Terus pada hamu. Terus buang murid ustad i kan. Boti ma hatana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa? Santabi sampulu. Sampulu do marsantabi di tua sahala ni sude dongan raja. Raja na balok, raja torbing balok. Raja na humaliang humaloho, saluhutna hita nunga marlagu tu Pantar Siriang on. Di hamu ale hahaanggingku suhut siabolonan. Mate ma tama-tamana. Umbarna pe tongka raha pe. Anak boru rasa di pisang rautna. Lobi dipasurup tu amanta raja badia, raja i raja panusunan ngolu. Ibana do na mamboto liung na sitingkir on. Jala parbagas ni aek na siborangan. Jala ibana do na manipus angka hata i di parnaek ni simungadari on. Aek panantanan ninna pe godang. Manuat manalese tu Tulang Jae. Dison hita manantan songon i manyoda gondang. Antong hatana horas hita ulang na marniae. Ia boleh amanami raja i Raja Panusunan. Songon na didok ni anak parhutara na ada pahubaton torhami dia. Matangkas nangkin pamanjar suhut sihabolonan. Na dung dihatai tingki na martahi na godang martahi luat. Boi ia na manjadi pulungan. Boi ia na manjadi goar na tobang. Boi ia na artina na maroban artina dua simanjujung manjadi dua artina dua bangunan. Jadi bos magat nomor dua segan. Na ada uang injak kami don hata on. Ia bo ale amanami raja nami. Andung holos i na manjadi suhut sihabolonan. Muda hami ma jolo tama dohonon sian Tulang Jae na dohot hami on. Anso nian di bobogan ni dalan songon soban. Jala tingku songon sarung. Ulang ma dao magogo artina manjadi angan-angan ni suhut sihabolonan. Boti ma na raksa ni hata. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.